Йывӑр чирлӗ ачасене пулӑшас тӗллевпе Шупашкарти «Каскад» суту-илӳ центрӗнче ыран тата тепӗр кун пӗрремӗш хут «Добро Маркет» фестиваль иртет. Унта тӗрлӗ маҫтӑрсем пуҫтарӑнаҫҫӗ, хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансем вара килӗшнӗ япаласене туянма пултараҫҫӗ. Укҫан пӗр пайне ыркӑмӑллӑх фондне яраҫҫӗ. Ыркӑмӑллӑх фестивальне 50 ытла маҫтӑр хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен кашни пултаруллӑ та хастар. Людмила Степанова мамӑк кантраран тӗрлӗ карҫинккасем, сумккасем, турилкке айне хумалли салфеткӑсем ӑсталать. Пӗррехинче пӗр хӗр патӗнче куртӑм та хам та кӑсӑкланса кайрӑм, тет. Унсӑр пуҫне экологи тӗлӗшӗнчен таса материалпа ӗҫлени ҫут ҫанталӑкшӑн та лайӑх. Людмила Степанова ҫак ӗҫпе ҫулталӑк тӑрӑшать. Ку фестивальте хутшӑнса эпӗ ачасене пулӑшасшӑн. Вӑл ку фестиваль питӗ кирлӗ пурне те. Вӑл пире пӗрле пуҫтарать. Эпир мастерсем хамӑр япаласене унта кӑтартатпӑр. Манӑн та ачасем пур, вӗсене кӑтартасшӑн, что пур ҫавӑн пек ачасем, ҫавӑн пек проблемӑсемпе. Виҫӗ ача амӑшӗ Татьяна Седова та айккинче юлас темен, фестивале хаваспах хутшӑннӑ. Вӑл пан улмисенчен килте пастила тӑвать. Сахӑр усӑ курманнипе ку усӑллӑ пылак ҫимӗҫ шутланать. Ҫак ӗҫе пуҫласа яма мана манӑн ачасем хавхалантарчӗҫ. Ман виҫӗ ывӑл ӳсет. Вӗсемшӗн эпӗ питӗ тӑрӑшап. Вӗсем пылаксене ҫимеҫҫӗ килте, пастила кӑна ҫиеҫҫӗ. Ҫак ӗҫ мана питӗ килӗшет. Ырӑ маркетра хутшӑнни мана питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесен ачасене пулӑшмалли эпӗ ӑнланатӑп. Ачасем вӗсем пурнӑҫ чечекӗ. Ыран ыркӑмӑллӑх фестивалӗ «Каскад» суту-илӳ центрӗнче иртет. Унта маҫтӑрсен пур ӗҫӗпе паллашса вӗсене туянма пулать. Ҫапла кашни ҫын ырӑ ӗҫе хутшӑнӗ. Пухӑннӑ укҫан пӗр пайне Аня Чижова ячӗллӗ фонда яраҫҫӗ. «Переустройство» ятлӑ проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн сусӑр ачасен килӗнче хӑтлӑ майсем йӗркелеҫҫӗ. Сӑмахран, кӳмепе ҫӳрекенсене пӗр пӳлӗмрен теприне кӗрсе тухма йывӑр, алӑксем усӑк. Ҫавӑнпа та хваттерсенче харпӑр хӑй проекчӗпе юсав тӑваҫҫӗ. Кун пек ултӑ чирлӗ ачан килне хӑтлӑлатаҫҫӗ. Ырӑ маркет фестиваль пултарулӑхпа сумлӑ ӗҫе пӗрлештерет. Ӑна малашне те ирттерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров.